Гьаб хабаралъул байбихьи гьадинаб буго. Адамицаги ХӀавацаги БетӀергьанасул амруги хвезабун, илбисалъ абураб гьабула. Гьедин, БетӀергьанасулгун букӀараб камилаб гьоркьоблъиялдаса инсаният махӀрумлъула. ТӀоцебе гьедин мунагьалъукье ккана инсан ва мунагьалъул хӀасилалда хвелги насиблъана тӀоцебе Адамиеги ХӀаваеги ва хадуб тӀолабго инсанияталъеги. Жидерго мунагь ва чорхол гӀицӀлъи гъотӀол гӀаркьалабаз бахчизе лъугьана Адамги ХӀаваги, амма БетӀергьанасе гьеб рекӀее гӀечӀо. ТӀанхазул бакӀалда гьес гьезул чорхол гӀицӀлъи хӀайваналъул тӀомалъ бахчана. БетӀергьанас жинцаго хъуна тӀоцебе къурбан, Адамилги ХӀавалги мунагь ва чорхол гӀицӀлъи бахчизе. Адамилги ХӀавалги вукӀана кӀиго вас, Гьабилги Къабилги. Къабилица БетӀергьанасе жиндирго хурул бачӀиналдаса сайгъат гьабуна. Гьабилица БетӀергьанасе къурбаналъе хӀайван хъуна. Гьабилил къурбан къабул гьабуна БетӀергьанас, Къабилил сайгъат къабул гьабичӀо. Щай? Щайгурелъул, мунагьалъул хӀасил хвел бугелъул, мунагь бецӀизе ккани, биги гӀодобе тӀун гӀумру кьезе ккола. Гьебмехалъ Къабилица жахӀда ккун Гьабил чӀвана ва гьелдаса нахъе инсаниятги къосана. ГӀасраби сверана, инсаният кутакалда гӀасилъана. Цинги БетӀергьанасул калима рещтӀана ракьалде, цохӀо НухӀиеги ва гьесул хъизаналъеги гурони, ракьалда лъиениги гӀумру хӀалалаб гьечӀин абун. БетӀергьанас НухӀида кӀудияб гама байилан ва ракьалдаго гьадинаб хабарги тӀибитӀизабиян тӀадкъана. Жидерго мунагьазухъ гӀадамазе жаза гьабулеб къо тӀаде щолеб буго ва ТӀадегӀанас цӀобги лъун, инсан хвасарлъизе рес буго цохӀо гьаб гамидалъун. Киналго чагӀи НухӀида тӀад релъанхъулел рукӀана, амма цо пуланаб къоялъ танкан зодисан кутакаб цӀа чвахана ва ракьулъа лъимги къватӀибе кӀанцӀана. ГӀадамалин абуни, гьелде хӀадурун рукӀинчӀо. Гьеб лъеца гъанкъана тӀолалго гӀадамалги, хӀайваналги ва жидерго мунагьал сабаблъун дуниялго паналъана. ЦохӀо НухӀги гьесул хъизанги, БетӀергьанас гамиде жанире рачун рачӀарал рухӀчӀаголъабиги гурони, чӀаго хутӀичӀо. Заман ун хадуб Ибрагьим вачӀана, божи-иманалъул эмен. БетӀергьанас гьесда абуна: «Доб пуланаб магӀардеги ун, дур цохӀо вугев вас дие къурбаналъе хъвеян». Гьелъ Ибрагьим пашманлъана, амма гьев БетӀергьанасе мутӀигӀлъана. Гьев васги Мориа магӀарде вачун, гьес БетӀергьанасе божи-иман ва ритӀухълъи бихьизабуна. Къурбаналъе вас хъвезе квер тӀаде борхулев вукӀаго, БетӀергьанас Ибрагьим чӀезавуна ва васасул бакӀалда хъвезе гьесие гӀиялъа жо кьуна. Гьеб куйца хисана гьесул вас ва гьев гьесухъе тӀадвуссинавуна. Бидухъ би, гӀумруялъухъ гӀумру. Гьелдаса нахъе 400 сон ана ва БетӀергьанас ГӀизраилил халкъ Мисриялдаса нахъе бачине Муса авараг витӀана. Амма Мисриялъул хан ПиргӀан гьесде дандечӀана ва БетӀергьанас ПиргӀавние 10 нухалъ батӀи-батӀияб куцалда тамихӀ гьабуна. Ахирисеб тамихӀалъе БетӀергьанас щиваб хъизаналъул тӀоцебесеб лъимер хвезабизе хвалил малаик витӀана. ГӀизраилалъул халкъалда лъазабуна жиб-жиб хъизаналъ къурбаналъе кьегӀер хъвейин ва гьелъул би нуцӀбузда бахейин. НуцӀида гьеб би бихьарабго, хвалил малаикасда лъалеб букӀана гьениб къурбан хъун бугеблъи ва гьезда хъвалев вукӀинчӀо. ЖугьутӀавищ яги мисриявищ, лагъищ яги эркенавищ батӀалъи гьечӀого, БетӀергьанасухъ гӀенеккаразе хвасарлъи букӀана. Гурони, доб сордоялъ кинабго Мусаца абухъе ккана. БетӀергьанасухъги гӀенеккичӀого къурбан хъвечӀелщинал хъизан-къаязда магӀу бахъана гьеб сордоялъ. Хадуб Мусаги гьоркьов ккун, БетӀергьанас Таурат кьуна гӀадамазе. БетӀергьанас гьениб бихьизабуна мунагьал чуриялъе гьабизе кколеб жо. Мунагь тӀад бугес кашишасухъе бачине кколаан къурбаналъе хъвезе хӀайван ва кашишас гьелъул бетӀералда кверал лъолаан. Гьелъул магӀна букӀана гьев чиясул мунагьалги ничги гьеб хӀайваналъ тӀаде росанин абураб. Цинги гьеб хӀайван къурбаналъе хъолаан ва гьелъул гӀодобе тӀураб бица гьев чиясул мунагь чурараблъун рикӀкӀунаан. Хан Давудицаги аварагзабазги Мусал Тавраталда хъвараб тӀубазабулаан, амма гьезда бичӀчӀулаан хӀайваналъул бица инсан тӀуван мунагьаздаса вацӀцӀалъизавизе кӀолареблъи ва хӀакъикъаталда гьеб вукӀинеселъул гӀаламат букӀин. Давудица цебеккунго бицана вукӀинесев ханасул, МасихӀил хӀакъалъулъ. Гьев Давудил наслуялдаса вахъина. Берцинаб ва мутӀигӀаб гӀамал-хасияталъул ва гурхӀел рахӀмуялъул чи. Гьев МасихӀ мунагьал гьечӀевлъун, камилавлъун, вацӀцӀадавлъун ва цониги гӀайиб тӀад гьечӀевлъун вукӀина. Гьес гӀемераб гӀазаб-гӀакъуба хӀехьела, цинги гьев хвела ва бищунго хирияб къурбанлъун лъугьина. Гьев вахъина бищун тӀадегӀанаб къурбанлъун. ГӀиса гьавуна бокьов, щайгурелъул цоги бакӀ гьесие батичӀо. Гьев гьавуна росасе инчӀей ясалъ вацӀцӀадавлъун. Давудил, ай ханасул наслуялъул чи, амма мискинавлъун гьавуна. Росабалъа мискинал гӀухьбиги, бакъбахъул рахъалдаса бечедал гӀакъилзабиги рачӀана гьесие наку чӀвазе ва дов дуниялалъул вачӀине кколев МасихӀ гьев вугин абун нугӀлъи гьабуна. ГӀисаца бицунеб букӀана рахӀмуялъулги, ритӀухълъиялъулги, хӀалимлъи-хӀеренлъиялъулги. Гьес цӀулал устарлъи гьабуна, амма гьев кутакав гӀакъил вукӀана. Гьес диниял гьерсихъаби какана, щайгурелъул гьез БетӀергьан вокьиялдасаги гӀадатазул цӀикӀкӀун кӀвар гьабулеб букӀиндал. Амма мискиназе, гӀамал гьитӀиназе, тавбу гьабулезе, пакъиразе гьев вокьулаан. Гьес гӀинкъалги, беццалги, щокъалги ва шайтӀабаз ккуралги сах гьарулаан. Гьединго хваралги чӀаго гьарулаан гьес. Живго БетӀергьанаб рукъай гьечӀев инсан, дуниял тирулев мугӀалим, гьес БетӀергьан рокьулелщинал цӀубараб камилаб гӀумруялде ахӀулел рукӀана. ГӀисаца БетӀергьанасда эменилан абулаан. Гьес инсанияталдаго бихьизабуна хӀал кӀолев БетӀергьанасе мун инсуе лъимер гӀадин вокьулевлъи. БетӀергьанасе бокьун букӀана киналго жиндирго лъимал гӀадин къабул гьаризе, амма гьелъие цо квалквал букӀана. Гьебги букӀана гӀадамасул мунагь, БетӀергьан вацӀцӀадав вугелъулха. Инсанасул мунагь сабаблъунин Адамидаса байбихьун гӀадамал Аллагьасдаса рикӀкӀалъарал. ГӀиса МасихӀида лъалеб букӀана щиб гьес гьабизе кколебали, гӀадамал БетӀергьанасда нахъеги гӀагарлъизе. ЯхӀя аварагас абуна ГӀисал хӀакъалъулъ: «Гьале дов, гӀаламалъул мунагь тӀаде босун къурбанлъун лъугьине вугев Аллагьасул КьегӀер». ГӀиса вукӀана МасихӀлъун, кӀудияб къурбанлъун вукӀине тӀаса вищаравлъун. Киданиги цониги мунагьги гьабичӀев, гьев вукӀана вацӀцӀадавлъун, камилавлъун, мунагьалъухъ мухьлъун чӀезе мустахӀикъавлъун. ГӀайиб гьечӀев гӀайиб бугезул бакӀалда хвана, мунагь гьечӀев мунагь бугезул бакӀалда хвана. Гьес гьеб гьабуна жиндирго Инсуе гӀоло, мунагьалъул лагълъиялдаса эркенлъи гьарун. Адамица билизе гьабураб БетӀергьанасул камилаб гьоркьоблъи гӀадамазухъе нахъ буссинабизе букӀине ва гьелъие гӀоло инсанасул мунагьазухъ жиндирго гӀумру кьезе букӀине. ГӀиса хвана хъанчида тӀад, БетӀергьанасул жиндирго Инсул амруялда рекъон. БетӀергьанас ГӀиса витӀана гӀаламалъулго, ай жив-жив инсанасул мунагь тӀаде босун, къурбанлъун лъугьине вугев Аллагьасул КьегӀер вугин ГӀисаян, аварагзабаз цебеккунго бицаралда рекъон. Цинги хун лъабабилеб къоялъ БетӀергьанас ГӀиса МасихӀ чӀаго гьавуна, жинда божулезе кьураб рагӀиги ккун. Гьелдалъун бихьизабуна щивав инсан хун хадуса абадияб гӀумруялъе чӀаголъизе вукӀин. Хадуб ГӀисаца жиндирго мутагӀилзабазда абуна, жив нахъеги вачӀине вугин, амма тӀадеяб нухалъ диванчилъунги ханлъунги вачӀине вугин. МасихӀ ккола гӀадамал БетӀергьанасдаса рикӀкӀалъун течӀого ва гьезие жидерго мунагьазухъ букӀине бугеб абадияб гӀазабалдаса гьел рорчӀизаризе ТӀадегӀанас инсанияталъе кьураб сайгъат. ГӀисал къурбан къабул гьабурал чагӀи БетӀергьанасде гӀагарлъула ва гьесулгун гьезул гьоркьоблъиги камиллъула. Амма кинаб букӀаниги сайгъат дураблъун ккезе ккани, дуца гьеб къабул гьабизе ккола.